Саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан бири Саубан айтады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة البيضاء فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا». قال ثوبان: «يا رسول الله، صفهما لنا، جلهما لنا، ألا نكون منهم ونحن لا نعلم». قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «أما إنهم إخوانكم من جلدتكم، يأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا دخلوا بمحارم الله انتهكوها». Саубан айтады, Аллах анга разы болсун. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Мени умметимден аллай къауумланы юслеринден айтырыкъдыла манга, белгили этерикдиле», — дейди. Тахаманы акъ таулары тенгли бир сууаблыкъла бла келирле къыямат кюнде, дейди. Ол бир тау тюйюлдю, эки тау тюйюлдю. Мекканы этеклеринден башланып, Йеменнге дери барады. Узун таулалла. Бир тау, эки тау, юч тау, санлары кёпдю. Узунлугъу 1000 километрге жетемиди, къаламыды? 1000 метрден башлап, 3000 метрге дери бийикликлери аллай болгъан уллу тауланы юсюнден хапар барады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Къыямат кюнде ол таула кибик сууаблыкъла бла келирле», — дейди. «Мени умметимден аллай къауумла бардыла, аллай сууаблыкъла бла келирле», — дейди. Сора Аллаху Субханаху Тааля аланы барысын да букъу этип жайып къояр, дейди. Букъу деген заманда, хабаан мансура, асыры букъудан, асыры ууакъдан букъу болгъанын кюн тыякълада болмаса кёрюнмейди. Артха жыйылып чёкгенден сора бир жукъгъа келишдирирча бир зат да тюйюлдюле. Асыры букъудан кёрюнмейди, жангыз да кюн тыякълада жылтырагъанлары болмаса, дейди. Аллай бирге дери букъу этип чачып къояр, дейди. Сора Саубан сордум, дейди: «О Аллахны келечиси, аланы сыфатларын айтсыйынг бизге», — дейди. «Кесибиз да билмегенлейине аланы ичлеринден болуп къалмайыкъ. Бизге сыфатларын билдирсийинг», — деп айтды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ала сизни къарындашларыгъызла, — дейди. — Ала сизни теригиздендиле, этигиздендиле», — дейди. «Ала сизни къарындашларыгъыздыла, сизни теригиздендиле», — дейди. «Сиздендиле, сизни ичигизденле, сизни кибикдиле», — дейди. «Кече сиз алгъан юлюшню ала да алалла», — дейди. Кече сиз алгъан юлюшню, тахаджудха туруп, намазгъа туруп, юлюшню ала да сизни кибик алалла, дейди. «ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله». Алай, дейди, ала аллай къауумлалла, Аллах бла кеслери ортада къалгъанда, Аллахны чеклерин малтайдыла, дейди. Аллахны чеклеринден ётелле, дейди. Аллаху Тааля харам этген затдан тыйылмайдыла, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ахшы жумушланы этип айланнганланы юсюнден айтады. Жумушла да бош жумушла тюйюлдюле, таула кибик. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Ухуд тау бла тенглешдирмегенди. Нек? Ухуд тау 7 километр узунлугъу болгъан, 1000 метр бийиклиги болгъан аллай тауду. Уллу тауду. Алай Тахаманы акъ таулары андан эсе уллулла, андан эсе узундула. Аллай таула кибик бир сууаблыкъла бла келирле, дейди. Аллаху Субханаху Тааля аланы букъу этип чачып къояр, дейди. Адам ахшы жумушланы этип, къыйын берип, заман ётдюрюп, ол ахшы жумушла бла жашауун ётдюреди. Аланы жыяйым деп кюрешеди. Аллаху Субханаху Тааля аланы ахырында «хабаан мансура», букъу этип къояд, дейди. Ол сен кюрешип, жыйып айланнган сууаплыкъланы Аллаху Субханаху Тааля букъу этед, дейди. Ол букъу экинчи кере жыйылып, жукъгъа жарамазча. Этген сууаплыкъларынгы къыргъан этеди. Нек? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жууабын айтады. Бизге сыфатла деген заманда, ала сизни кибикдиле, сизни ичигиздендиле, сизнича намаз этелле, ораза туталла, тахаджудха турадыла, хар этгенлери сизни кибикди, дейди. Алай Аллаху Тааля бла кеслерини орталарында къалгъан заманда Аллаху Тааляны харам этген чеклерин малтап къоялла, дейди. Адам кёрмейди. Бир Аллахдан сора киши да кёрмейди. Гюнях этелле, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бу сёзлени айтхан заманда, Саубан да анга ол сёзлени соргъан заманда, бизге аланы сыфатлачы деген заманда, билмегенлей биз да аланы ичлеринде болуп къалмайыкъ деген заманда, адам бугъуп эталлыкъ не гюняхла бар элле? Бютеу гюняхланы да букъдуруп этерге боллукъ эди. Алай, бизни заманыбызда ол гюняхла къатланып, къатланып кёбейгендиле. Бугъуп этерге жарагъан дуния бла бир гюнях барды. Нек? Аллыбызда телефонларыбыз барды. Ол бизни гитче эшикчигибизди, терезебизди. Къайры сюйсек, ары киребиз. Бютеу харамлыкъла бизни аллыбыздалла. Киши кёрмеген заманда, жангыз бла Аллах бла кесибизни ортабызда къалгъан заманда, хар эшикден да кирип, харамлыкъны эшиклеринден кирип, биз харамлыкъны кесибизге ачаргъа къолубуздан келеди. Алай ол заманда ол этген тауларынг, жыйгъан тауларынг букъу болгъанын бил, дейди. Абу Дарда радияллаху анху айтады. Аллаху Субханаху Тааля адам бла кесини ортасында къалгъан заманда этген гюняхлары бла, дейди. Аллаху Тааляны аллында гюняхла этди, бир киши кёрмейди, бир киши билмейди. Ол этген гюняхлары бла, дейди, Аллаху Субханаху Тааля аны, ол этген гюняхлары бла муъминлени жюреклерине, дейди. Муъминлени жюреклерине аны кёрюп болмазча, аны сыйламазча сезим салады, ол да аны сезмегенлейине, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ма карихта ан яраху насу, фаля тафъальху иза халаута». Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Адамла кёрюрге сюймеген затынгы, — дейди, — адамла кёрюрге сюймеген затынгы Аллах бла ортада къалсанг да этме», — дейди. Адамла кёрюрге сюймеген затынгы, адамладан нени букъдура эсенг да, Аллаху Тааля бла кесинги ортангда да аны этме, дейди. Абдуллах ибн Умар ибн аль-Хаттаб, Аллах анга экисине да разы болсун, жолчулукъгъа чыкъгъан заманда бир жашчыкъгъа тюбейди, къойчу жашчыкъгъа. Сора жашчыкъгъа айтады: «Къойларынгдан бирин сат манга деп айтдым», — дейди. «Угъай, меникиле тюйюлле, сатмайма деп айтдым», — дейди. «Бёрю ашагъанды деп айтып къоярса иеннге деп айтдым», — дейди. «Бёрю ашагъанды, бёрю чапханды, бёрю ашагъанды деп къоярса, сат манга бир къоюнгу деп айтдым», — дейди. Жашчыкъ: «Аллах а къайдады да?» — деп сорду, дейди. «Мен этейим алай, къойну бёрю ашагъанды деп сатайым санга, иеме айтырма, ием да ийнаныр. Аллах а къайда?» — дейди. Омарны жашы Абдулла: «Экинчи кюн былайда тюбеширбиз, иенги да чакъырырса», — деди да, келип, ол жашчыкъны да, къойларын да сатып алып, башына бош этип, къойларын да саугъагъа берди, дейди. Ол жашчыкъны айтхан сёзлеринден жиляды, дейди. «Аллах а къайдады?» — деп. Бизни хар кюнлюк жашауубузда, бюгюнлюкде биз ол сёзню хар атламыбыздан сорургъа керекбиз. «Аллах а къайдады да?» Ол биз ол жумушну эте тургъан заманда, бусурман къарындашымы алдай тургъан заманымда, бусурман къарындашымы хакъын бермей тургъан заманымда, Аллах а къайдады да? Мен ол базман бла адамланы алдай тургъан заманда, сатхан затымы айыбы болуп тургъанлай сата тургъан заманымда, Аллах къайдады да? Адамдан бир жукъну алып къайтармай тургъан заманымда, Аллах къайдады да? Аллаху Тааля къайдады ол заманда? Ол сен ол гюняхны эте тургъан заманда Аллаху Тааля къайдады? «ألم يعلم بأن الله يرى». Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында айтады, Аллаху Тааля уа билмеймиди да? Аллаху Тааля кёрюп тургъанын а билмеймиди да, дейди. Аллаху Тааля кёрюп тургъанын а билмеймиди да, дейди. Аллаху Субханаху Таалядан бугъуп биз не жумушубузну эталлыкъбыз? Ол жумушубуз бизге халалды. Алай эталлыкъ тюйюлбюз да. Аллаху Таалядан къайры къачайыкъ, Аллаху Таалядан къайры бугъайыкъ? Ибн Къайим айтады: адамны этген ишине кёре саугъасы да анга кибик болады, дейди. Адамны этген иши, саугъасы этген ишине кёре болады, дейди. Ишлени къалай ахшы эте эсегиз да сиз, дейди. Ишлени къалай ахшы эте эсегиз да сиз, Аллаху Тааля рахматы бла сизге алай ахшылыкъ бла тюбер, дейди. Ким Аллаху Таалядан, Аллаху Тааляны мараудан ким узайса да, Аллаху Субханаху Тааля андан узаяды, рахматын да андан тыяды, дейди. Этген ишлеригиз къаллай бир ахшы болса да, ахшылыгъы былайда тюзлюгю бла байламлы тюйюлдю, жангыз да Аллаху Тааляны марагъан блады, Аллаху Тааляны разылыгъы ючюн деп этген бла, дейди. Аны бла бирге Аллаху Тааля сизге рахматын береди, андан узайгъанынг бла Аллаху Тааля рахматын сенден тыяды, дейди. Хамид ибн Тауил, Хамид Тауил айтады: сен, дейди, гюнях этсенг, дейди, Аллахны аллында бугъуп, дейди. Энди Аллаху Тааля бла кесинги ортангда бир гюняхны этсенг, дейди, биле эсенг Аллаху Тааля кёрюп тургъанын, сен уллу затха къажау тургъанса, дейди. Аллаху Тааля кёрюп тургъанын билип тургъанлайына этгенинги биле эсенг, сен уллугъа, уллу затха къажау тургъанса, дейди. О, мен Аллахым, мен билеме сен кёрюп тургъанынгы, алай мен ма бу гюняхны этеме. Мен ма былайда душманлыкъ этеме. Сен уллу затны башлагъанса, дейди. Сен уллугъа къажау тургъанса, дейди. Аллаху Тааля кёрмейди деп эте эсенг а, сен гяуурлукъ этгенсе, дейди. Аллаху Тааля кёрмейди деп эте эсенг а, сен гяуурлукъ этгенсе, дейди. Экисинден къайсы женгилди? Экисинден къайсына ауаргъа боллукъду? Экисинден къайсын къабыл этип кесибизге алаллыкъбыз? Усман ибн Аффан айтады: «ما أسر عبد سريرة إلا أظهرها الله على قسمات وجهه أو في فلتات لسانه». Усман ибн Аффан, Аллах анга разы болсун, айтады: къайсы къул, дейди, кесини жюрегинде не затны букъдурса да, дейди, аманлыкъдан, харамлыкъдан, къаралыкъдан жюрегинде нени букъдуруп кюрешсе да, дейди, Аллаху Субханаху Тааля аны бетинде аны ачыкъ этер, аны тилинде аны кёргюзтюп къояр, дейди. Тили бла билмегенлейине айтып къояр, дейди. Ычхындырып къояр, дейди. Ол кирликни чыгъарып къояр, дейди. Бетинде ол кёрюннгенлейине турур, дейди. Масрукъ айтады: «من راقب الله حطرات قلبه عصمه الله في حركات جوارحه». Ким Аллаху Тааляны мараса да кесини этген сагъышларында, дейди, Аллаху Тааля аны чархын харамлыкъладан сакълар, дейди. Ким этген сагъышында Аллаху Тааляны ким мараса да, Аллаху Тааля этген ишинде, чархыны этген жумушунда аны харамлыкъдан сакълар, дейди. «إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير». Аллаху Субханаху Тааля айтады: керти да Аллаху Таалядан къоркъмакълыкълары болгъанла, дейди. Къоркъмакълыкълары болгъанла, хар зат да букъдурулуп тургъан заманда, баян болмагъанда, Аллаху Тааля кёреди, биледи деп тургъанны, дегенни билип тургъанла жюреклери бла, алагъа кечмеклик болур эм уллу сууаплыкъ болур, дейди. Аллаху Субханаху Тааляны биз кёрмейбиз. Биз аны аллында сюелген заманда биз аны бетине къараялмайбыз. Адамдан бугъабыз, адамдан къачабыз. Адам кёрмесин деп эшиклени жабабыз. Тауушубузну гитче этебиз. Бизни сезмесинле деп гюнахыбызны этебиз. Аллаху Субханаху Тааляны ол халде кесибизни жюрюталсакъ Аллаху Тааля бла, Аллаху Таалядан биз бугъалмагъаныбызны билип, къачалмагъаныбызны билип, эшиклени жапханлыкъгъа Аллаху Тааля бизни билед, терезени жапханлыкъгъа Аллаху Тааля бизни билед, чыракъны ёчюргенликге Аллаху Тааля бизни кёрюп турады. Аллаху Таалядан къачалмагъанынгы, бугъалмагъанынгы, андан букъдуруп гюнах эталмагъанынгы билген, дейди, алагъады уллу кечмеклик эм уллу сууаплыкъ, дейди. Уахиб ибн Уард айтады: «اتق الله أن يكون الله تعالى أهون الناظرين إليك». Сейир сёзлени айтады Уахиб ибн Уард. Къоркъугъуз Аллахдан, дейди. Къоркъугъуз Аллахдан, ол сиз гюнахлыкъ этген заманда сизни кёргенлени, сизге къарагъанланы эм ыспассызы Аллах болгъандан, дейди. Къоркъугъуз Аллахдан, гюнах этген заманыгъызда ол сизни кёрюп тургъанланы ичинде эм ыспассыз Аллах болгъандан, дейди. Магъанасы неди? Магъанасы: адамдан да букъдунг, малдан да, хайуандан да букъдунг, хар кимден да, хар неден да букъдунг, бютеу себеплени этдинг. Алай Аллаху Субханаху Таалядан бугъаргъа, Аллаху Тааля кёрмесин мени ол гюнахда дегенни сезиминге келтирмединг, аны базманнга салмадынг. Аллаху Таалягъа ол эшикни артында сени кёрюп, билип къояд деген адамгъа берген къыйматынгы бермегенден къоркъугъуз, дейди. А бизни гюнахларыбыз а ол сыфат бла этилинмеймиди кёбюсюнде? Аллаху Субханаху Таалягъа биз керти да къыйматын бермегенден этилинмеймиди? Бютеу гюнахла да, жерни юсюнде адам улусу этген гюнахла, ала Аллаху Субханаху Таалягъа сый бермегенден этилинмеймиди? Аллаху Субханаху Тааля ким болгъанын, Аллаху Тааляны сыфатлары не болгъанын, къаллай болгъанын, Аллаху Тааля кёрюп, эшитип, тинтип тургъанын, биз ол гюнахны жумушха жетдиргинчиге дери сезимибиз бла анга хазырлана тургъан заманыбызда окъуна бизни билип тургъан уллу Аллахдан анга къыймат бермегенлейине, аны марамагъанлайына гюнахны этгенибиз, адамгъа берген сыйыбыз, адамны аллында айыплы болургъа сюймегенибиз, Аллахны аллында ол затны тергемегенибиз. Барысы да андан тюйюлмюдю? Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизде кесини къудретин да, кючюн да, уллулугъун да, деменгилигин да, хар заманда да бизни марап, кёрюп тургъанын жюреклерибизге сингдирип, этген жумушубузда, айтхан сёзюбюзде, къымылдагъан къымылдауубузда Аллаху Тааляны марай, Аллаху Субханаху Тааля кёреди, тинтеди, биледи деп, Аллаху Таалядан уялыуну, Аллаху Таалядан уялгъанны жюреклерибизге сингдирип, иманыбызны ол чекден ётдюрмегенлейине, Аллаху Тааляны марай, жумушубузну, жашауубузну алай жашарча Аллаху Субханаху Тааля насип этсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر.